Sonunda kraliçeyi alt etmeyi başardık. Teşkilat dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Kraliçe gerçekten öldü mü? Ejder'in planı, Altay ve Korkut'un hamlesi. Hepsi ve daha fazlası bu videomuzda. Teşkilat dizisinin son bölümüyle yine heyecan doruktaydı. Akif Başkan'ın zekice planı sayesinde bir yandan Korkut ve Hamdi'nin hayatı kurtulurken diğer yandan general ve kraliçe aynı arabanın içinde büyük bir tuzağa düştü. Bu sahnenin ardından ekranlara veda ettiği düşünülen kraliçenin akıbeti izleyicilerde büyük bir soru işareti oluşturdu. Peki gerçekten kraliçenin sonu geldi mi? Yoksa bu sadece büyük bir planın parçası mıydı? Bu videoda hem kraliçenin sonuyla ilgili teorileri konuşacağız hem de Altay, Korkut ve Hamdi'nin yeni dönemde üstleneceği rolleri detaylı şekilde analiz edeceğiz. Ayrıca gücü eline geçiren Ejder'in artık hangi adımları atacağını ve teşkilat ekibinin nasıl bir stratejiyle karşılık vereceğini de sizlerle değerlendireceğiz. Videomuza geçmeden önce kraliçe ile Korkut'un yüzleşmesini görmeden kraliçenin hikayesinin bitmemesi gerektiğini düşünenler lütfen videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca dizide en sevdiğiniz karakter kim? Yeni bölümde neler yaşanmasını bekliyorsunuz? Hepsini yorumlar kısmına yazın, birlikte tartışalım. Hazırsanız şimdi gelin detaylı analizimize geçelim. Dizinin son sahnesinde kraliçe ve generale büyük bir saldırı gerçekleşti ve bu sahneyle birlikte izleyiciye sanki ikisinin de öldüğü izlenimi verilmek istendi. Ancak bu durum bana göre oldukça şüpheli. Neden mi? Kraliçe dizinin en kilit karakterlerinden biri. Onun hikayesi henüz tamamlanmadı. Özellikle Korkut'la arasında gerçekleşmesi beklenen büyük yüzleşme sahnesi hala yaşanmadı. Düşünün, böyle bir karakterin veda sahnesi yüzleşme olmadan olur mu? Bu yüzden kraliçenin hala yaşıyor olabileceğine dair ciddi ipuçları var. Üstelik kraliçenin elinde hem teşkilat ekibiyle hem de karşı tarafla ilgili çok fazla bilgi bulunuyor. Yani hem bir tehdit hem de bir fırsat konumunda. Kraliçenin ölümünü izleyiciye göstermeden geçiştirmek bu kadar önemli bir karakterin finalini zayıf kılar. Bu nedenle ben onun ya kurtulduğunu ya da teşkilat ekibi tarafından kaçırılarak başka bir plana dahil edileceğini düşünüyorum. Unutmamak gerekir ki daha önceki bölümlerde kraliçenin Albay Nazım'la geçmişten gelen bir bağı olduğuna da şahit olduk. Neslihan'ın vedasının ardından bu konu biraz arka planda kalmış olabilir. Ama tamamen kapanmış değil. Bu bağlantı kraliçenin hikayeye ilerleyen bölümlerde yeniden dahil olması için güçlü bir neden olabilir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Kraliçe gerçekten öldü mü? Yoksa geri dönecek mi? Fikirlerinizi mutlaka yorumlara yazın, birlikte değerlendirelim. Kraliçe ve generalin etkisiz hale getirilmesiyle birlikte sahnede büyük bir boşluk oluştu. Ancak boşalan bu güç alanı hemen Ejder tarafından doldurulmaya başlandı. Ejder artık sahnenin görünen en büyük düşmanı. Elinde ciddi bir güç var ama unutmayalım. Ejder'in geçmişi bir mafya geçmişi ve bu da onun en büyük zayıflığı olabilir. Bu noktada ekip içinde yeni bir yapılanma şart. Çünkü düşman değişti, tehdit tipi değişti. Artık istihbarat savaşlarının yanı sıra daha sokak odaklı, kirli ilişkilerle dolu bir savaş dönemi başlıyor. Bu süreçte Korkut, Altay ve Hamdi'nin rolleri daha da ön plana çıkacak. Hamdi karakteri son bölümlerde daha aktif ve derin bir şekilde işlenmeye başlandı ve bunun bir nedeni var. Ejder'i en iyi tanıyan kişi o. Ejder'in karanlık geçmişi, bağlantıları ve zaafları konusunda Hamdi'nin elinde büyük kozlar var. Bu yüzden teşkilat ekibi Ejder'i bitirme planını yaparken Hamdi'yi merkezde konumlandıracak. Hamdi'nin yapacakları sadece bilgi sağlamakla sınırlı kalmayabilir. Bu süreçte onun sahada aktif görevler alması, riskli operasyonlarda yer alması ve hatta Ejder'e karşı birebir mücadeleye girmesi oldukça olası. Bu da karakterin gelişimini izlemek açısından çok heyecan verici. Ejder şu an büyük bir gücü elinde tutuyor gibi görünse de aslında bu güç onu hedef haline getiriyor. Kraliçe ve generalin ortadan kalkmasıyla kendi konumunu sağlamlaştırdı. Ama teşkilat ekibinin sessizliğini yanlış yorumlarsa büyük bir hata yapacak. Ejder'in en büyük hatası kibirli olması. Bu kibir onun zaafı olacak. Teşkilat ekibi onu adım adım takip ediyor. Belki de şu an farkında bile olmadan izleniyor. Onun emir aldığı yapı hala arka planda gizemini koruyor. Ancak Ejder'in bu yapıyla olan bağları üzerinden ilerleyen bölümlerde çok daha büyük bir operasyon dizisi görebiliriz. Ayrıca Ejder'in içinde bulunduğu suç dünyası onun çevresini zayıflatıyor. Güçlü görünen karakterler aslında birbirine ihanet etmeye hazır.
ve menfaat temelli ilişkilerle bağlı. Teşkilatın bunu fark edip kullanması uzun sürmeyecektir. Ekip içindeki yeni yapılanmada Altay ve Korkut ikilisi kilit rol oynayacak. Özellikle Korkut'un kişisel intikamı ile birleşen profesyonel görev anlayışı onu oldukça kararlı ve tehlikeli bir haline getiriyor. Altay ise daha stratejik bir karakter. Olaylara geniş açıdan bakıyor ve ekip içindeki dengeyi sağlamaya çalışıyor. İkili arasında iyi bir uyum oluşmaya başladı. Geçmişte aralarında bazı sürtüşmeler olsa da ortak hedef doğrultusunda birleşmeye başladılar. Bu da dizinin ilerleyen bölümlerinde liderlik temasını daha net göreceğiz anlamına geliyor. Özellikle Korkut'un Kraliçe ile yaşanması beklenen yüzleşmeden sonra daha da sertleşmesi ve kararlarında radikalleşmesi mümkün. Bu da hikayeye yeni bir derinlik katabilir. Kraliçenin yaşadığı varsayımı üzerinden ilerlersek Albay Nazım meselesi yeniden gündeme gelebilir. Özellikle Kraliçenin Albay Nazım'a dair sahip olduğu sırlar teşkilat ekibi için çok kritik olabilir. Belki de teşkilat Kraliçeyi bu sırlar için koruyacak. Belki de Kraliçe bu sırları bir pazarlık unsuru olarak kullanacak. Dizinin senaryosunda birçok boşluk ve bağlantı var. Ama bunların her biri ilerleyen bölümlerde dikkatli şekilde kullanılabilir. Öte yandan dizinin gelecek sezonuna dair bazı önemli gelişmeler yavaş yavaş netleşmeye başladı. Aldığımız kulis bilgilerine ve hikayenin gidişatına baktığımızda ana kadronun büyük oranda korunacağını söyleyebiliriz. Bu da demek oluyor ki sevdiğimiz karakterleri ekranda izlemeye devam edeceğiz. Ancak bununla birlikte bizi şaşırtacak, hatta üzebilecek bazı vedalar da kapıda olabilir. İlk olarak şu kesinleşti diyebiliriz. Altay ve Korkut karakterleri yeni sezonda da dizimizin merkezinde yer almaya devam edecek. Bu iki karakterin gelişimi artık dizinin omurgasını oluşturuyor. Özellikle Korkut'un içsel hesaplaşmaları, Altay'ın giderek lider pozisyonuna yaklaşması ve ikisinin arasındaki işbirliği önümüzdeki sezonun da ana çatısını oluşturacak gibi duruyor. Gelelim Hamdi karakterine. İzleyicilerin gönlünde taht kurmuş, ekran başında hem gülümseten hem de duygulandıran Hamdi karakteri için durum biraz daha belirsiz ama umut verici. Şu anda resmi bir açıklama yapılmasa da hikayenin geldiği noktaya bakarsak Hamdi'nin yeni sezonda da dizide yer alma ihtimali oldukça yüksek. Ancak burada bir parantez açmamız gerekiyor. Çünkü karakterin dizide kalıp kalmayacağı yalnızca seyircinin sevgisine değil, aynı zamanda dizinin ilerleyen bölümlerde ele alacağı tema ve senaryo ihtiyaçlarına da bağlı olacak. Evet, biz Hamdi'yi çok sevdik. Özellikle Korkut'la olan sahneleri birçok izleyici için dizinin en içten, en insani anlarıydı. Bu sahnelerde sadece bir aksiyon hikayesi değil, aynı zamanda dostluk, fedakarlık ve geçmişin yaralarıyla yüzleşme gibi çok derin duygular da işlendi. Ama şunu da göz ardı etmemek gerek. Hamdi'nin karakter gelişimi belirli bir doygunluk noktasına ulaşmış olabilir. Yani bir karakter olarak artık bir tamamlanma hissi vermeye başladı. Onun hikayesi, geçmişteki suçları, pişmanlıkları, yaptığı fedakarlıklar ve ekibe duyduğu sadakatle dolu çok katmanlı bir yapıdaydı. Ve belki de bu katmanların çoğu artık açığa çıktı. Bu yüzden yapım ekibi karakterin dramatik gücünü koruyabilmek için ona yeni bir yön çizecek ya da onu güçlü bir veda sahnesiyle uğurlayarak hikayeyi zirvede bırakmayı tercih edebilir. İşte bu noktada izleyici tepkileri de belirleyici olacak. Eğer Hamdi'nin sahneleri büyük ilgi görmeye devam ederse yapım ekibi bu sevgiyi karşılıksız bırakmak istemeyecektir. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Hamdi'nin hikayesi sizce tamamlandı mı? Yoksa hala anlatılması gereken tarafları var mı? Korkut ile Hamdi'nin dostluğu sizce yeni sezonda daha da derinleşebilir mi? Eğer Hamdi'ye veda edilirse nasıl bir sahneyle uğurlanmalı? Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Önümüzdeki bölümde Teşkilat dizisi daha sert, daha karanlık ve daha derinleşen bir atmosfere girecek gibi görünüyor. Güç dengeleri yeniden şekilleniyor. Ejder kısa süreliğine avantajlı olabilir ama Teşkilat ekibinin her hamlesi onu sona yaklaştırıyor. Peki sizce Kraliçe gerçekten öldü mü? Yoksa geri dönecek mi? Korkut ve Altay sizce ekipte yeni liderler haline gelebilir mi? Hamdi'nin Ejder'e karşı alacağı rol ne olacak? En çok hangi karakterin gelişimini merak ediyorsunuz? Hepsini yorumlar kısmında bizimle paylaşın.